Komisi 3 DPRD Banjarmasin bersama Dinas Perhubungan Banjarmasin akan menindaklanjuti terkait parkir nang berada di Komplek Grawiratama Banjarmasin. Permasalahan perparkiran ini harus secepatnya diselesaikan, terutama dengan pemilik nang lahannya dijadikan parkir, dikarenakan ada sebagian warga nang keberatan bila di kawasan kompleknya terdapat lahan parkir. Komisi 3 DPRD Banjarmasin bersama Dinas Perhubungan Banjarmasin akan menindaklanjuti terkait parkir yang berada di Komplek Grawiratama Banjarmasin. Kepala Dinas Perhubungan Banjarmasin Slamet Begjo ditakuni Prima TV usai rapat dengar pendapat bersama Komisi 3 DPRD Banjarmasin jelang kamarian Jumat 22 September 2023 memadahkan permasalahan perparkiran ini harus cepatnya diselesaikan, terutama dengan pemilik nang lahannya dijadikan parkir. Dikarenakan ada sebagian warga nang keberatan bila di kawasan kompleknya terdapat lahan parkir. Jam-jam ya parkir juga, jadi lebih banyak parkir, tetapi yang kayaknya harus dikomunikasikan tempat parkir yang di Komplek Grawiratama, kemudian sama TDM, ini yang perlu ditindaklanjuti dalam waktu segera untuk dikomunikasikan dengan terutama yang ampun lahan di Grawiratama, karena masyarakat yang ya keberatan ya, dengan adanya, sebenarnya bukan parkir, karena memang tanah sidin untuk mengandak kendaraannya di Grawiratama. Ketua Komisi 3 DPRD Banjarmasin Hilya Aulia menyatakan akan secepatnya menyikapi keluhan warga Komplek Grawiratama dengan melakukan kunjungan ke kawasan tersebut bersama instansi terkait. Ada keluhan warga juga yang mengenai truk-truk besar yang ada di Jalan Grawitama itu, Komplek Grawitama Belitung itu. Nah, dan juga mengenai apa, parkir di daerah Duta Mall. Dan kita akan melakukan sidak atau melakukan kunjungan ke daerah-daerah tersebut. Kita akan melihat dan kita akan sama-sama dengan warga yang mereka keluhkan gitu. Dan nanti kita sama-sama dengan Dinas Perhubungan ke sana melihat bagaimana situasi di Ketua Fraksi PKB DPRD Banjarmasin ini menyatakan banyak masalah perparkiran di Kota Seribu Sungai nang akan disikapi Komisi 3, di antaranya parkir di kawasan Jalan RE Martadinata atau di depan Balai Kota Banjarmasin, serta di lahan milik pemerintah kota di kawasan Jalan Simpang Ulin, Banjarmasin Tengah.